To kwarigani bene ilinde tusanga sobwa mogo chaka bono iga goika omoelio kwe chaka amaya yebire biga koror sorgongorwa gusi ni gongo kumanya buna omubere oyomo bumusacha oyomo ni goba kogotoka asebale nsemo mubere oyo bumusacha oyo manya ko manyikana buna Moses Gitieri ni gotoka asebara ensemo emambia lero okenyire chinsemo chitundubali ya sameta imeye bunge ya bobasi kubatikana nege kole kyo goichania nigo kirera omwana onyagosiranera kunywa esumu asebono agendete kurwanira obugima bwaye imeye nyigitali yemo imeye omochi obosongo muri Dominic Onderi Nyabuto namange ntwanya kororaya omubere w'umusacha yo masereta Moses Gitieri ni gotoka paro betire byoge mambia lero angene tundubari ya sameta ebunge ababasi county ya Kisii asekagire buna nigo nyagosira ito nabantu abataramanyekana na gokobo goika asayaiga yangentire lakini ekero twaika otwonya ngatari yangentire karachi gonjuro bosikari baija igaiteira are angene tundubari angena soba ekera onchurwa igarorekana ngagabutuira mara lakini naendanga buno yoretire kiera mwanyi ngatare ngasayo iganga buno monto oretiro bekereiro gekueto genyenyiro konyenyu kubenda eomoira maraso gatesiko otwaba no muichano gugumisana igoro yo gukukwaye kero na muikira na nyora baskari bako muinwa juu bachi kumunchura na nyora mararisko bono natamana chaka kurira kire gento keruete bono gotwa kumi twa swagukura rende bono genteke gyatokongera gaki abamwe abanyagosira nigo baragire biarase bono basabire serikali gukora butukibwa ebia elikomanya ningo korete egekore keiga umwana oyo minto no mokogoti gaki gongo sabaiga umwana oyo konya babeira matuka mange bachandanire no musubati oya matuko baka yabe yaikeiro umwana minto agachire nyomba agaiga utamire omukungu korogoro bono no yaikere to kororo sibiru boire ako sibuna ando ochichama gosa nyomba amukaneti none litoke takuna none nsiaga amukaneti bakechae gaki abasacha ekenyore ekegima kenyengima ntwanya kororaya mokungu ogokani mosacha ngatakuna kende gaki abantu benseye gaki igotogoteba bagambi gaki tokonya ekenega konekia kurikanira iga bugitaurio gaki abagambi bararuru gaki tokonya ya no omakungu akoimbuka gusiba musacha karorira iranire gucha omanya koranga bona tiga murusi ororo okunogo kwa konene aiga yo mwana nyagosira koigwa buna nigo tatumwa abatoka ukwete nigo aire getambukero gyo kunywa esumu asebono nere agasene kurwanira obugima bwaye imenya gitari eme yo mochi obosongo omugano iko gendrete igo omwana omare mugitiara mugaru osomanyakana nga audio okomo muro gatatu naachia orera mono mwiso yo takakwengenta abantu bamukonya lakini taito korabia naachonyo iliogo omenya kiwesa nyagitari ya mwire anga Kisii County asaga ndrete koringori gona korwariwa egere omwana iga abwene aira nebia igo ntori no mwichane kigara mangana abana ntokanya tengana ya kawaida isi ya kawaida asingicho omwana ayoroche nando ya monaro ibeke ngori nyuma isa tara kwa igoro ndumwe tingi kenda tase familia lakini botukimba kanda kara kamana gwetera matanga iga egere amanga taarifa kamire esoke amate yasabire serikali gukora butukibwa yasenchira ya bwango elikomwa omwanchobo obwene bwaye kyabagambi baminto barase kenyoreke gakirigera lya yasengencho manyaligera tinande monyaroche gakio monene one tigakonya senke yeito gakibuna incha andolera mabera nkonya sengencho nerna incha narochole gochagonkonya amatenya gusira Moses Gitieri yasabira abanyimbo na bari bonse bagotenda obore ni kurorogongorega kokoro butukiba basenchira bwange rikomanya nkire to mwana wabo goitwa senchira ngamnega rikoreta obwene bumwanchobo kuripoti getsenki nambe Magion Soko TV korege kenyoro kiarigo kigotoka gaiga se ward ya sameta mokorogege bunge abasi county ya Kisii Retire Dominic Onderi Nyabuto.